Hello bayarok, jotono lam sogani blogger. Tini ang tay bahay nyo hay, norong ni bagay tuwi feka Rignai shed ketal. Ike tabuk to Durga Puja, sampa sogi nyo tongka hinmano. Ike aboni bagay nyo norok dakti fafat, jeno Naithok jagay tongke fafat pairuk di. Gani address ongka Khumulung Gulachi hatai, Khumulung Park ongklok Phaising. Ike ani phone number bo iko screen o rojak 6009 753106 getei norok ano ani Instagram tuibo kurungui mano ani Instagram naidiang kha Goronti Tripura blogger tei Facebook ni bahaino Goronti Tripura deborma rojak teo ang sumjak green color ni blouse no bo norok paimano boike bufano paiyakho obo belaino Naithok ketei chung home delivery bo khlaio norok aboni bagai tawana di jesu kasala tongoi ani video no nai tongphano norok no chung post office jora tonoi reinai kasang no gabono Durga Puja phayachini jaga sakang dakti phafat pairuk baidi ge next phaidi te kaisa naileinai omo hingke to asokeno Naithok jaka tei sai lapsi koroi naidi norok no ang yapang naisimi pura kaham ke phunugano rose flower ni naidi graph asokeno Naithogo ke yellow color blouse bai chumani asokeno Naithoka angkhe to ani jesuk je favorite obo mangno sayoi basai ani collection no norok no phunugui tongo ani je favorite mangno inke norok si bahai nangjak sari iko busuk ke sijagui tong jesuk kasalo tongoi phansi buthai ekdom good ke sijagui tongo inke o yellow color ni bo paiyakho ke buphano daktui phafat pairuk di belaino o shed bai khapio tei norok obo nilogeo manai blouse set bo naidi blouse piece askeno kuar baksa chung Rignai set paithani blouse piece chikon sarok mano amo hingke 36 amo hai size rok subimaya ekdom chikon sa borok chikon rok ni bagai hingke omo hingke ta asken wang kuar omo thepjak si haipan si osok tori tongo hingke o blouse set khai chumke pusuk si buroi Naithok no hingke aboni yagulo phaidi tabukte kaisa nailainai omo hingke green color ni oisa pura ang phunukjak omo hai design ni kaisa white color ni o green color bai bwthai berjak hingke obo khe green color ni o pink color bai bwthai berjak iko naidi haipano o color ni hingke to ang waisa pano tuyako omo no first time mane bumul bwthai hingke age bo omo hai design ni tubojak amo hingke tei kaisa white color ni o hingke norok bahai nangjak khanai di obo bo angle belai kheno Naithok jak soka tei bisi green color blouse bo green color hingke ba tei bo mojang sogui tongkha hingke norok dakti phafat booking khainai khe khairok baidi ang dam kom kheno roi tongo hingke oboni logeo blouse piece bo mano hingke bayarok norok ano tabuk sadi norok bu thaini hayake ba bu jagani bororok ani blog no naitong ang bo sinamu jungo please sadi hingke oboni logeo bahaino blouse set mano iko blouse piece kotorma omo bo thepjak no kachatoi omo kotorma se tawana di norok jesuk borok kotor phano haino blouse wang kheno subrui chumui mano naidi ekdom Naithogo tini je ang collection tubu mani asokeno jotono Naithok kono no phanosi khipjangnai kore omole sitra henai nai norok video no puilani simi paithak jora naitong di hayake mungsapa noglak Naithok joto miss ongai thanai hingke phaidi bayarok tabukte kaisa nailainai omo hingke yellow color o pink white color bai bwthai berjak multi color ni naidi orini quality asokeno kaham norok sak bai thang obono romoi manai khe sai manai ekdom tak borok ni feelings phainai norok asokeno obono romoi nai khe norok amo haike ma tongnai angkhe to berai kheno chajaka orini quality asokeno kaham norok phaiei tangui nai phaidi hayake ba online ti phano paidi jeno sajagui tongkhe screenshot nawoi ani WhatsApp o rohodi hayake ba Insta o rohodi hayake ba Facebook o rohodi no problem kono chintangna ni kokroi jesu kasalo tongoi phano chung by postoi rohornai hingke abono dakti phafat yang pujarok bo phaina nai tongo dakti phafat narok naikhe nas narok baidi hingke
tabok tei kaisa nailainai omohai same design ageo phunukjak ang same color same design haipano teibo ani je customer no hinimano customer plus norok ta ani subscriber ani family norok o color ni no o design no asake no sajagoi teibo tori hini saka khoroknoi khorok nam ano hingke aboni bagai ang tei bahai no hai o blue ni no tui phaika hingke obo o blouse bahai no blue color ni obo ang phalnani bagai je phunukmani obo no daktui phat naruk di kebo phan nayakho o blouse bai o Rignai hingke tabuk norok naidi ang je phunukmani bisingo bubo naithokjakha ang hingke to o Rignai bai o blouse no markheno khapijaka tei o Rignai ni blouse piece kurui iko je blouse piece ganang hingke ang romoi no phunukbai paio hingke je kurui hingke ang phunukya ke tabuk khe tei kaisa orange color ni nai tongo waisa pura ang nongno kaisa orange color ni phunuka amoni bai omoni bwthai same ya omote kiting kiting khai grab omo rose ni khlaijak asokeno naithogo naidi omo tamjani video camera khaipro rogo hingke kisapano video khe kaya omoni bwthai jonaria haino tamjani samra marang haike kao haipano norok jodi obono bwskango satong rogo haino salong kano hingke asokeno norok kormo lulu khaiei jonanai tei sailap tonglak asokeno naithoknai ang phanosi mane mokol bwskango baithango jesok naithokma hai video o tab editing khaipro asok naithokjagya hayong tongo norok obono norok ni engagement rok buri borok ba salsa jotoni no ongnai baksa ni to tabo maising rogo phanongui tongkhana hingke o jora rogo norok kandi norok ni guina ganthi bai kankhe taibo mojangnai jonawi phainai norok ni bwkra rok khaino impression thanai hingke oboni logeo tongo blouse piece iko naidi obo bhaino wang kotor mano blouse piece ang tini je phunukmani blouse piece rok jotono kotor no kaisa kusu seto manjago blouse piece chikon amoni bagai ang tabuk jotono phunugo bumo kotor bumo chikon naidi omo bo haino blouse bai chumkhe bwsakse naithokno Gyomani agulo tabuk tei kaisa phaika olive green color ni obo waisa pura ang o same to same Rignai omo hai color ni no phunukjak haipan abo khe to pai thangka abo borok asokeno sajakmani bagai nang tei bahaino hai tini tui phaika naidi naithokmani tam sanai asokeno bwthai pura sijagui tongo naidi nugui mankhana wow obno nugui sabse naithokjagya tongnai hingke obo green color blouse bai chumjak norok o blouse no bo sajagui tongkha je Rignai set bai phano khapi tongo norok phat naruk di hingke o Rignai ni ongkha blouse piece kurui mo single no iko naidi hingke ang norok tai bahaino hai sai rwnai ani address ongkha khomolong gulachi hatai khomolong park ukolok phaising tei screen no ani number rojak norok amtui kurungdi hingke tabuk tei kaisa nailaini phaidi sky blue color ni omo white color ni blouse bai ang kankha oboni bahaino blouse set kurui phano omo rok asokeno simple mane je blouse rok bai phano chomui mojango haipano sky blue color hingke to jefro phano white color blouse bai no mojango aboni bagai ang obo bai no chumkha but o blouse white color ni omo already book ong paikha norok omno paimanglak hingke phaidi tabuk tei kaisa Rignai set nailainai omo hingke black o border pink rojak tei bwthai bo haino green pink omo haike multi color ni hingke omo ang sokpaimani loge no khoroksa borok omno book khaipaikha hingke haipano video hingke tang khaibai paijak tabuk dabing khaipro hingke ang norok no sai rokha afro hingke tang kanfro hingke to book ongyakho hingke tabuk aboni yagulo ongkha hingke ba tabang editing khaipro norok no sawi rokha o Rignai set no norok paimanglak tomani loge no manai khoroksa obono book khaipaikha ayang koramsora phaising ni hingke norok khe bahai nangjaka sadi thangnaio bahaino kaki ni dol omno kaisa piece tu bui phaimani afro nawi paikha hingke tabuk bahaino tomani loge no nawi paikha omotai tikui sima tongya tomani loge hingke no pai thango hingke oboni bahaino blouse set kurui
haipano blouse kori phano omo bahaino black color ni blouse rok bai hingke belaino mosango iko naidi o black color ni blouse bai omo busuke khapi kha hingke phaidi tabuk tei kaisa Rignai set nailainai omo bahaino blouse piece korino sky blue color ni belaino naithogo simple ongjak naidi patla sisi khai rikuto patla sisi ongjak tei obono white color ni blouse bai chumkha o blouse buk ong paikha norok paimangla Rignai set hingke paimannai iko naidi patla sisi khe busoksi chumthokno obo kanthokno hingke norokle bahai nangjakha sadi ang tinini jesuk je ani Rignai collection phunukmani kaisa pano sitra jagya jottono ri ni quality bo kaham kaham tei color bo ani choice jotono ang naithokjago akon ang hamjakmani mangsi tu hingke ba jotono naithokjaknai no haipano norok to kaisa ni mokol bai kaisa ni mokol to semia ang hamjak phano norok hamjakya phano naithokjakya phano ongoi mano to ang ma saka ang je naithok saiti femani bagai phaidi tabuk tei kaisa last piece nailainai iko naidi thangnaio bo ang mahai same to same color and same to same design phunukjak amo pai thangoi ang tabuk tei bo haino hai tei kangsa tui phaika obo piece kaisa no norok o set kaisa no norok mannai daktei pha naithokjagui tongkhe pairukdi tiluluk ongjak color naidi busuksi naithokma hingke abono tinini bagai ani blog no oron mathakjak sinai norok bai malainai ani kwtal blog o tei jotono no hambai paithakjora logai ri naitongma bagai।